Sentru Sri Chinmoy dedika múzika dame ba Timor-Leste, nu'udar nasaun ne'ebé luta maka'as ba direitu umanu. Timor-Leste, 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 Timor-Leste. Grupu Sentru Sri Chinmoy dedika múzika dame ba Timor-Leste, nu'udar nasaun foun ne'ebé durante ne'e luta maka'as ba direitu umanu, hodi hakat sai ba frajilidade no kontinua avansa ba prosesu dezenvolvimentu, ne'ebé nia sidadaun sira bele moris ho dame, domin no prosperidade. We are from the Sri Chinmoy Center, and in January 2004, we had the honor of going to Timor-Leste with Sri Chinmoy. Múzika ne'e ekipa Dame ba Domin husi Sentru Sri Chinmoy dedika no hananu bainhira simu vizita líder istóriku Kay Rala Xanana-Gusmão, hanesan reprezentante Prezidente Repúblika José Ramos Horta, partisipa iha Simeira Internasionál kona-ba transformasaun edukasaun ne'ebé hala'o husi Organizasaun Nasoins Unidas iha Nova Iorke. Progress whispers from the golden shore. Sri Chinmoy eziste nu'udar grupu boot ida ne'ebé hala'o misaun kontribui ba dame iha mundu tomak, no iha tinan 1999, grupu refere vizita ona mai Timor-Leste hodi bele implementa mós programa dame iha Timor-Leste, bainhira iha tempu okupasaun nia laran. Antes ne'e iha loron 7 fulan Maiu, tinan 2013 liubá, xefe delegasaun Sri Chinmoy Center International, Agraha, hamutuk ho líder istóriku Kay Rala Xanana-Gusmão, no líder timoroan sira hotu, halo inaugurasaun ba monumentu estátua Sri Chinmoy, ne'ebé harii iha resintu Jardín Uma Fukun Parlamentu Nasionál, nu'udar símbolu domin no dame ba Timor-Leste. Ekipa kobertura, GMN.